Lakha Sirkep Amreng constituency kaparlo Jirikindeng along second chairman cup football championship surihini ra inkorahini angdung keti kepathu pon. Kidamtang arkoi ni pai krehini ani Jirikindeng klimbar pathu aklam along second chairman cup football championship surihini ra inkorahini angdung keti kepathu pon along Sarucha FC atum gol hini lapen klimbar FC atum gol plipen klimbar FC atum kachepahai pon. Bangso kepathu Jirikindeng Sports Association atumahin pen patir pipon si kedamtang arkoi ni pai krehinia ni angdung gitia long JSA amaipu joysing ingti pensi mai chepahem phupon. Bangso amaya long aluhi sarpoman pen BLCC chairman Prophet Tiso Rubin Hanse Lem chairman Jirikindeng OC Kajol Nat la pen pinangan ki thekiding atum chetong dun pen misen pen pachun pon. Ingdeng ini chairman cup angdung giti pon kacepati long Sarucha lapen Limbar Club si cepati pon lo lasi Limbar Club hin ben si Cipahai pon lo Limbar Club 42 ben si heri lo Cipahai pon lo lasi curu lo alang litum bustame Sarucha bhanstame Halloween kan ladak na cepati dun pen pini angdung giti long cepali dun thek lata curu lo lapen nilitum a sponsor chairman kado ka via chairman lapen nilitum IM atum phanstame nili churu par piklo lapen kado ka ve dak ward commissioner do VDC chairman do lapen Jirikindeng thana usi nang setong do Jirikindeng pen samsing ingti karbing long life.